le tšhabile le sa hana letsatsi la ka jeno la 19 April 2025 le godimo le batla le kwaetse ka go kgetha dibaka mme batla o phodile ha monatana empa ho ke sa re setise hore re qala mosebetsi wa rona ka po re keteke letsatsi le la ka jeno dinongena di ne di dula batho di re ke difate mo teng motheile mokamedi wa Global Key Organic Remedy, Global Guest House, Global Hall, Texas Construction le Texas Fleet Management monghadi Thabiso Motšhatso a neng a tlotlwa ka lengolo la bongaka ho tsa thekolohelo tsotellelo o busetsa setšhabeng haraba bileng teng e ne ile matona a mmuso wa motlotlei bookamedi ba sesole dihloho tsa dikolo le bahlomphehi ho tswa mafapheng a fapakaneng a setšhaba ho kenyeletsa le matitjhere bana metswalle le lapa le setšhaba ka kakaretso. Re hare o dihlaba la maloti a Lesotho mo naha e hemang dipale moya e le wa nalane o kekeng wa hlakoha ho qala ha diphetoho tse kekeng tsa lebaleha le melekong e tlang. Thabiso Motšhatso ke letsibolo lapeng la bana ba tshelletseng o hlahetse sehlabeng sa Thuate bophelong o sokotse jalo ka ngwana e mong le e mong empa a hula ka thata sekolo e ne ile toro o fihlela mathata a hlwamanolo hodimo o tswile sekolo ka lehare ha etsa form D empa toro ha ishwe ya ema ka thuso ya titjhere e neng e ina le tsotello le lerato a gotlela sekolong ho qetela form E tlholo e ne e le e nyane empa dikgolo di ne di itla lefatshe la khefutsa ya eba khefugekgenene hohle kokwanahloko ya COVID-19 ya shubella lefatshe lohle dikobo molaleng Lesotho setsokotsane seo ya eba se matla le ho feta empa mo setjhaba se bonang tlokotsi Thabiso a bona pitso ka bohlale le boqhatseke bo a bo antseng ho nkgonae a hlahisa pheko ho tswa ditsomobung le ditlameng tsa naha ka kotloloho. Global Key ya ropoha e qadile le mpho ho motswalle ya neng a kula empa pholo ya ata ho tloha ho flu ho tloha ho fediseng mokgathala ho tloha bohlokong ho etsa hore ho kgonehe batho ba araba ho qadileng ile botlolana fela wa fetoha ya eba le bitso Global Key ya hola wa etswa sehlahiswa se hlokomelang letlalo wa etswa sehlahiswa sa bophelo bo botle sehlahiswa se seng le se seng metso ya teng in e tsetetswe ka ditsebo tsa Afrika empa Thabiso Motšhatso ha ka imisa mo fela ha ba le guest house ha ba le kgwebo ya mehaho kgwebo ya dipapatswe kgwebo ya khiriso ya makoloi le entshetsang thepa dinaheng tsa boelane leeto ka leng ya ba mokolokotwane o isang bokamoso pejana ho hlaka hara matsakranka a sehlabeng sa Thuate a tlisetsa Lesotho pholo Thabiso Motšhatso o re hopotsa hore mohale o tswa maroleng mohale wa utlwa o nosetswa jalo ka metso mobung ka sephiho mamello le tumelo. Global Key, healing from the land, a story still unfolding. Today we honor the hero Thabiso Motšhatso wa Global Key. E re ko fetisetse mo teng ho neng ho tšhakgong e tswa ditaba di monate a di hlaha ka beng ba tsona e re ko fe dipuo ka ho fapana ho hlaha ho baeti metswalle ya bohlokwa ya yeo ka jeno a seng a bitswa Dr. Thabiso Motšhatso e tse ka jeno ke letsatsi la hae la ho motlotla ka mosebetsi ya hae e bonwang lapa la ha Motšhatso hore ke tlotla ke hlalosa sepheo sa mosebetsi ona o motlakana Ntate Motšhatso o na le dikgwebo tseo a nang le tsona tse kgolo haholo tse se di hodile haholo ka hara naha ena ya Lesotho. Jwale ka jeno o la ha ntsa tsamaya tseleng ena ya kgwebo o la tlotluwa ke Lesedi FM Afrika Borwa mane ya ba bona ntse ka mo shebelletse ha ka motlotli mme motlotluwa a sa phela mme ke a kgola sepheo se seholoholo sa mosebetsi bona wa kajeno ke ho tla leboha a tlo leboha lona Basotho ka tshehetso ya lona e ntse le motsheheditse ka yona dikgwebong tsena tsa hae ka ho fapakana ha tsona mme Ntate Motšhatso kajeno ke a kgola ke sona sepheo seo a ka bokantseng mona hore re tlo tla beleta le yena le ho leboha Modimo ka tshebetso ya kgolo eo a ntse a e etsa lo ya pele mme ka nnete ka mantswe ana a makgutshwane ke re fela
re a leboha hore be le lona le teng le tlo tla le ba dipaki tsa hore ngwana wa lona Ntate Motjhatso le lelapa la hae le basebetsi mmoho le bona mosebetsi o ntse ba o tshwere Modimo a ba thusa hore ba tswele pele ba ne ba le thusa ka dihlahiswa tseno tsa bona ka ditshebetso tseno tsa bona le dikgwebo tseno tsa bona ka kakaretso. Ke a leboha. My role here, I'm pretty new into Lesotho. We're an agency that handles F&B, hotels, restaurants, and I met Mr. Motjhatso and we saw the vision that he had for Global Guest House. And then I got a bit into the Global Cure. I've started seeing what the movement is in terms of Global Cure and the visionary and the vision that he's had for health and wellness in Lesotho. And I just have to say, you know, from what we've seen in terms of what he's trying to do and what he is doing in Lesotho has just been amazing. And I just want to say a big thank you to Mr. Motjhatso, his family, and generally all of you that work with the brand and that work on the group in terms of what... we're gone. Hello, we're back. Hello, hello. Hello, fine? Okay. Okay, but I'm a loudspeaker, so it's all good. I think it's amazing in terms of what the benefits are and what we've seen out of the product is amazing. And all of you that are out there in South Africa and around, what you guys are doing for the brand is amazing. And yeah, I'd just like to say from our side, in terms of Global Guest House, in terms of Global Cure, and everything that you're doing, Mr. Motjhatso, you're amazing, a visionary, definitely, in Lesotho. And I just want to say a big thank you from our side and to everybody else for what you're doing. Thank you very much. Ntate Motjhatso o ile a fana ka dithusa-thuto e ne e le ntho tse ka reng di-math sets, di-calculators le dintho tse ding tse ngata. Jwalo ka ha ke thulo ke sebetsa sekolong se mahaeng sa bana ba very disadvantaged, very poor. E ne e le ka selemo sa 2023. Titjhere ya Mmetse e seng e le siko moya wa hae o phomole ka kgotso. O ne a thabile ho a qala ho ba le class yeo bana ba nang le calculator. Mehla ena calculator ga ile ya titjhere e tshwanela hore e be yena e katimang bana bana. Ho no go bolela hore ka hlahlobo ya final ho no sena ngwana nang le calculator. Mme di results le ha titjhere e sebedise ne di sa bentle ho hang. Ya ba ka 2023 le kgetlo la pele Sekelo High School di results tsa bona ka hla position 3 Streekeng sa Berea. Di results tsa GCSE. Ke bontsha bo mmele bo ntate gore jwalo ka ha ke thulo bana ba bona ha se bana ba tsebang le batho ba bangata ba di-celebrity. Ha se bana ba tsebang ba ka hirelwang DJ e ka fitlang ya performer. Ha gona le holo re sebedisa open space le hall. Global Cure ile ya fihla ka ntho yohle ya yona ya ba bana ba rona ba qala ho fila hore na ha o thona le event sekolong ke mo ba ntho ba etsa ba fela ke farewell mo ba tla bina ba etsa di-drama le ditho tse ding tse ngata. Ntate Mobutu Mosala a ba motivator ka mokgwa wa hae a ba bintsha ya ba re qala ho bona phetoho bana ba rona ba hlabollohile mme culture ye ntho eno Ntate Motjhatso a esile e ntse e tswela pele le hona jwale le selemong sena re ntse re ba shapile re ntse re tswa mahaeng jwalo re position 4 in the Berea district di results tsa GCSE mme ha ga batho ba go tshwanelang ho ba leboha ka ho kgetholwa ke Global Cure di math set tseno na di file bana ba itseng ba ma grade 11 ka nnete ke tsa sekolo di a sala ofising ha ngwana a tsamaya wa e siya e fetela bo a hlahlamang ka leboha. Ntate Motjhatso, you deserve the honor. You deserve the honor ntate tswela pele morena Modimo wa o hlohonolofatsa.
na le Mthatso ha fa bana di-birth certificate ka na le bana ba sitang go ba le di-birth certificate ke bona letona la gona mona Ntate Motsholowane bana ba sitang go ba di-birth certificate ka dibaka tsa di-conflict tsa batswadi le bonkgono le bontatemoholo ba batlang dikgomo ebe ngwana o sitwa go fumana sponsorship sa social development ka lebaka leno fela o hlakile go ngwanelwa ke Mosotho wa Lesotho ke mona moo banna ba o tshwana le bontate Mothatso ba hlahellang ha ba tle motho pasa gore sekolo mphe ngwana ya hlokang o mo lefella ho tloha ka e qalang ho fihlela ngwana a qetile sekolong mme hona jwale ka mora lemo tse sa fediseng pelo re tla kgutla re tlisa le graduate mona o sebeditse hantle ya neng a mo lefella hantle bona bo tshabehang hobane ha ona nako e principal a tsamayang tsa re ka buka e mona ya hae ya go tsamaya le ha ile go botsa bahodisi le batswadi gore kotara e fedile bano ba Ntate Mothatso ha e ba ame ho ha ntate hle re ya leboha ha re na mantswe ha e hole Global Cure le Mabongi o mo support monna wa hao o mo etse monna mo kana Modimo a le tlonelo fatshe ke a leboha le Life High School community ke seo Ntate Mothatso a se etsang bomme le bontate success isn't about how much money you have, isn't about whatever you have, but it's about changing one's life. Ntate Mothatso o la fihla sekolong sane se ke sebetsang ho sona se ho kenang bana ba vulnerable ka mokgwa o kgethehileng ya ba o tla ka mekotla ya phofu ya ba Ntate Mothatso o tla ka dihempe tsa bana ba sekolo ya ba o tla ka mekotla ya bana ba sekolo e tshelang dibuka le se le ka la nahana hore na ila ba thabo ya mofuta o feng ha o fihlwa dintho tsa mofuta ona Mosotho o re ha o tsebe monate wa gora o sa tsebe bohloko ba tla hobane o nahana hore dintho di tlameha ho ba jwalo bana ba o re ba rutang some of them the meal they get at school is the first and the last for a day Ntate Mothatso ka lebaka lona la ho hloka hona jwale ha re se re kwalla paseka ga itjwetsa ho ga tshia ke re se ka ba phela ba mpe ba mole re ba lokolle ka wane hobane re ya hloka bomme le bontate matshera a hloka Ntate Motebanga lo ba hlabolla hobane lona le be le siyo ha re setse le bana bana le tsheare le na kaofela re bona tlokotsi e nahana ha se re itse ha re ba phehele jwale ya lokela go mola a fihla ka ofising ya principal a re mme ke lapile o lokela go mola ka nako eno o reng ho yena ke bima bo tshabehang nakong e re kenang sekolo le bana bana gona jwale jena ha e tshwane le gwane Ntate Mothatso e tswa go tebong ba pelo ya rona le Mme Mabongi taba ena ke tlile le batho bana gore ditaba tse ba di tseba hantle ha o bua ka Ntate Mothatso mosebetsi mane o tla bona ba bona e ka re ho tla hlaphofu nako ena kaofela qala re Ntate Mothatso ba tsebana ba rena ka baka la botitjhere ke kopa ke tshwara le ditaba di ngata titjhere ha e qala e tshwara maiki ya lebala ina na isele ha ke ruta ha ke buile hanyane ke bua 40 minutes ke re ke ha ile hanyane jwale ke tloa ke lebala ke kopa ke fe beng ba sefolo sena taba tsena ha se tsaka ke le titjhere empa ile bana go bana motho o tlwaetse titjhere ke titjhere ha o ka re bue o ipolaile ke a leboa ke kopa a tshwara batsa Global Cure ke mmampudi tsepe tshantse di mmeleng wa batho ha o je ka le gata o ja o ithuletse e ka zimu ke bua ka mmampudi wa ho ja healthy flu e leng sefuba se matla ba ga mmampudi ke mang ka Lesotho ke supi Global Cure mo jiwa sefuba se bohloko baga la halwana a thotse ba ka se mabo o lwana hantle se thabisa tshaba ka diketso e ka hodimo ketso tsa hao ke semaka batho phallo ya madi bo jalla kholeng jalo ka ha o le motshepu Global Cure e phekola bohloko ba masapo serame le asthma hela ke mohale Global Cure le halwana a thotse ha lwane ka maungo empa o lwana ka thabollo se matlafatsa mmele
For what's happening at the television with Charles, or what I was all of that inside Global cure, as my ways I don't look at you as a man I do that to me. The gato under the television with Charles, or the life of one under the door. I feel as a Makara affairs could Afana Cassis trying to do a power. Baga haikele tsete rata isa sia boya asiali kitile go bong bana teng ha bona ka di hambe tsa sekolo asiali dibuka asiali mekotla ya o tshela dibuka ntate Thabiso ke sekodi sa mannete ya koma ba ga mampudi ke manga le Lesotho global cure e sa tsebe mobu ya setisa phedi ya khaola ya yolo ka ke hlalositse ka re effective counseling services the city said effective counseling service you a predominantly kapa boholo ba mosebetsi wa rona ke mosebetsi wa tlhabollo empa jwale jwalo ka batho ba ile ga sebetsa ka thata re gona ho fitla mafapheng a mang a bohlokwa hloka jwalo ka mofuta ona wa tshebediso o ro etsang wa ho tlotla jwale re karolo ya le city se seng hape sa South Africa so twinki Interdenominational Theological Center e leng re sebetsang le yona di maemong a ka reng ona ana a hore re ba tshwanelwang ke se ba tshwanelang ba se fuwe jwale ke be ke tlhalosa hore re la hloko le ho tlotla ntate Motjhatso ka ho mo fa kgau ya honorary tla ne ke tlhalosa ntho tsena ke tla di beka setao mo se khutse ke di khutse ka Sesotho honorary doctorate maipabolong a hae methating ya philanthropy re mmitsa doctor ka ngaka ya philanthropy ke le hlalosa karolo eno dikarolong tse ngata haholo ka hare le ka ntle hona ha ena bona Lesotho le reo le na philanthropy hantle le hlalosa ntate Motjhatso e le ngaka jalo ka ke hlalositse ya makgabane a mangata haholo o na le makgabane a mangata haholo ho boholo ba rona re tla be re mo kgaletsi bile re mo lebohela ka boiphihlelo bo a bo fihletseng dilemong tsa mofuta o tjena le yena sa tsana a dilemong tse kana e ntse e le mohlolo motho jwale ke re yena re motlotla e le motho yana le tjantjello le maikemisetso a ho hodisa katleho ya batho ba bang a sebedisa tjhelete ya hae di sebediswa tsa hae a di jela setjhabeng sa habo mme a sa lebella thoriso kapa tibuo kapa moputso o itseng mo hlatshabeng sa habo ke ntse re fumana ho hloka hore mo tlotle jwale taba ya bohlokwa mona ke hore monna ena Thabiso Motjhatso o etse hloko ke setsi sa rona seo fihlela ha jwale se tutlileng banna le basadi ba bangata ba mofuta wa hae hlwahlweng ena e ka borwa ya Afrika mme re le setsi se na le tokelo ya ho tlotla mofuta o tjena wa dinatla re ile ra etsa dipupuso ka mosebetsi wa ntate Motjhatso mme ya ba re fumana hore o fela a makatsa o re makaditse hlempe ke hlalosa taba eno ka boipabolo ba hae mafapheng a mangata jalo ka ke hlalosa kapa ke hlalositse tabeng eno mme o ipabotse mo ba bangata ba ba ka kgela mme o ntsa tswela pele go makatsa ntse re tswela pele phela le yena jwale re lemohile dikatleho tsa hae tseo di fihletseng hara tsona ha se tsona kaofela ho kenyelletswa ho fana ka mesebetsi o na le basebeletsi ba ka ba lekgolo le ho feta mme e le batho bao ruri re tla re ha a ne a le siyo lekgolo le ho ne le tla le fumana mosebetsi kae o na le mohaho ona o bitsang global guest house ha re kena mona hona ba bane di re ka mona motho la batla o idibana o helek botle bo bokana boipabolo bo tjena mme yona taba ena e entse hore le ba bang ba fumane monate le ho imona monwana ka hore ba sebedise ka hore ena se tsena ho etsa mabaka a bona ao o tlo fumana hangata ba bileng ba sa fumaneng ba senyehelwa haholo ka lebaka la pelo e jehang e wana le yona re lemohile hape ha sentse re tsa karolo tse ding hore o ipabola hape temong le tlhahisong ya dijo
e leng ntho ya re tabe re bitsa ka setampo le gore agriculture and food production. Dihlahiswa tsa hae di teng tsa bophelo le thapollo ya mmele, health and wellness. Jwale re na le setlabolane se teng sa moriana mona seo thweng ke a global cure, boholo ka se tseba. Re na le disebediswa tse dingata bo di-vaseline jwalo le dihlahiswa tse tshwanang le tseo. Jwale re mpe re motlotla tjena hobane jwalo ka ke hlalositse a lokelwa ke ho tlola, mme o fela tata a bewa boemo bo ka hodimo ho yena. Se re ke ra hlola re mmitsa na Mthatso, tla se re tseba mmitsa Dr. Mthatso. Jwale ho ya pele, jwale ke mpe ke hlalosa sela hore re fumana ho lokeleha hore a fumane kgauwena, mme re le ba effective counseling services re ntse re dumela hore ba bangata ba lona ba ka lakatsang ho sebetsa le rona le ka ikopanya le rona re la fumana ditlhakisetso rona re fihlela jwang taba eo, mme o ka ketella o fihletse boemo ba ho tlotlwa ka tsela mofuta o feng. Boemo bona ba ke leng ho bona ke sa botse ke re ke na le mokaubere the legend Professor Mtebang, ke kopa hore ka be ke se ke mo hlomphela baka sena ha re ntse re mo tsipa ka le ho fia feta mona. Ha ke ba amela hore ha eso Lesotho ho na le monna a gore monna ha se monna ha se monna, ho ntse ho tshwana le mosadi ha se mosadi, re na le monna a goreng halala monna ema hela. Leo ka hare ho lona re na le mafapa a fapakaneng. Ntate Motjhatso re tlotla motlotla lefapheng la philanthropy ba tsebang South Africa. Ho na le monna lebitso la hae ke Thibeila wa millionaire eo ke ntseng ke tshaba hore Motjhatso o tla tloha a etsa jwang. Thibeila ha a tsamaye fatshe, o tsamaya hodimo. O a utlwa ha a tla le mano hore pepe le a e bona pepe ha ke re o tsamaya moo. Ya ba re mo fa Doctor of Philanthropy. Motho wa fuwang philanthropy ke ya ipabotseng tshebetsong ebile e thusanang le batho. Mafapha a ntse a le teng. Monna eno a emeng pela ka o entse degree ya hae ka Roma in education, a ba tloa a ya UK a ilo etsa ditaba tsa health ntate letona le Kgabane. A boetse a etsa hona health mono ditaba tse kenyelletsang tshebetso yona ena ya ho thusana le batho. Jwale nna le yena ha re kopane re ile ra bua le ofisi ya rona e South Africa. O itse ha o batla ho tseba o tlotle ho rona o tlo bona ditokomane tseo tse jwalo tseo ke re nnile ra tlotla banna le basadi ba ipabotseng. Ene e lokela hore ebe ke aperwe ke moifo o kapo nna ke apere ona hobane ke botong ya batho bao, empa hona le ba ka pele ho nna. Ka ha ke institution ya baruti re paseke ngwana jwale, mme baruti ba ile dipasekeng, empa ba itse ho nna we authorize you hore on our behalf re le ITC tlotla monna eo o mo apesi, mme mohla a re bitsitseng o tla fumana a aperwe ke banna bao. Ntate Motjhatso ho se o hlalositse hore o ipabotse, a go jwetse motho wa pela hore ka nnete o ipabotse. Re na le hore re le batho ebe re tlotla motho ha a se a robetse. Re na le hore re le batho ebe re tlotla motho ha a se re mo tlotla a ntse a phela.
mothusi wa ka mane ofising ya rona a tlisa dijase tseno tsa Motjhatso le mo di dieletse Ntate Motjhatso o atamele enwa morena wa Leseamo re tlotla o hurumetsa ka boipabolo ba hao ntate na motho mona kwa ye bangwa belaela hore he does not deserve it ate o rona apesa Ntate Motjhatso wa se mothating mona ha se khale nna ke tsebile monna ha ke ya mo tseba hobane ke le global key fela jwale se ke enwele to all to whom this presents may come greetings. Be it known that the International Theological Center, by action of the Board of Trustees and upon recommendation of Thabiso Shadrach Motjhatso, the degree of Doctor of Philanthropy. Mothating ngwana ona ha Ntate Motjhatso a etsa confer degree ena ya doctor officially and legally done. Mere etsa jwalo di bitsolla ntate le la mora le la moya o halalela re ngamela. O tla tsela pele Mokwena. Re ba Kwena le rona re le se Dikwena. Belonging, in witness whereof we have hereunto affixed our signatures and the seal of the institution. Issuing Kajeno the 26th of April 2025, Mona Lehain Lahao. Tekopa hore, Habatama by you la Fasiki Petela, Retibota la Pelica program. Legilba Sadegama Hoshi Medina. Kenegi Legatama le. Kaya polasinya hai kamona ka Sehlabi wa tseba motho yo a fihla kgomo ne ntse di fula ha kena ga di kgomo tsa hae a bua le tsona di kgomo tsa Motjhatso o na le dinku o na le makau o na le difariki mme anda jele siama hlalosa re le basebetsi pela kgomo tseno tsa hae tse leng tsa batadi nkholotse ke ile ka seka meokgo ya nang tsa hlalosa mana biteng Ntate Motjhatso ke ene sekolo ka ya etsa jwang wa tseba ka nako e nngwe o ile a ka dula thiwa e mana ke na sekolo teng o na le bohlale haholo lefapheng la dipalo empa ho le boima ho sa jarwa ho le thata pula ntsena ho le lefifi ho ntse o kgantshuwe ho kubella le role seretseng Motjhatso ona tloa ka maoto ka mona ka sefikeng aya sekolong thiwa ka maoto hobane ane a sena mokgwa wa ho palama ntate e le hobane kgwedi ya poetse ke maru empa ha ka ba lahla tshepo
o ile nna a tswela pele a ithuta mme ka nnete re fumana o tshwanele ya hore re le institution lefapheng la tsa tumelo tsa bodumedi leo ho lona re tseba moo Morena Jesu a reng ke ne be ke lapile empa ha o ka ba wa mfepa ke ne ke nyoruwe ha o ka ba wa mpha metsi ke ne ke sena tshireletso ha o ka ba wa mpha jwalo Motjhatso fulfilled in the field of philanthropy hore a fepe ba lapileng a fe metsi ba nyoruweng ke ne ke kula ha o ka ba wa ntlhwela o hlwetse bakudi ba hao ntate honorable minister Global Cure ntate ke kaela ntate minister a Global Cure ntate ha tloa manatla ka utlwa manate ha qala ho utlwa e ne e baba empa ka se ke inwele ka utlwa inhlabollo ke se ke na le dilemo tse 70 a motso mong ke phela lefatsheng lena ke qetile MC ke kopana mohlape la matsole tse di etsane a e phamisetse hodimo. Amen. Happy from Minister Spokes Entertainment. Minister Spokes who fihlile pelong ya hae ho honora ntate ka jeno. Pizza major retired teachers. Katswa tiatiane beriam. Ke mo ntate Motjhatso a re tsibileng a tswang hona teng. Hantle re le ga ikopanya re le retired teachers. Hore re ke re ye go itlhabolla mo ka itlhabollang hona teng once a month. Ria Blue Mountain BMI. Ha re fihla hona teng re tla fihla re dula e ba re ithekela ntho tse re ithekelang tsona dijo lunch e be re a ja. Hape sepheo sa rona ke hore re ye go lo itlhabolla. Re itlhabolla ka dijo tseno tseo re le mmoho. Le hape le dipuo tse re ka fanang ka tsona. Every year, ka December, re tloetse hore re tswe re nke trip tse yang bokae-kae re tjhaka. Last December, ne re tlile mo Global Cure. Randomly, ine se hobane ne re tseba hore na ke mang ya mono. Ya ba re atla. Ha re so bone kamohelo e mofuthu jwalo maqhekwana ka ngona tjena a amohelwa ke ntate ke Dr. Motjhatso. To crown it, e ile ya re tshosa e ntseng e re tshositse le hona jwale. O na re le skebe la tsamaya. Ke atla ke ya ka sehlabeng. Ula nyolosa. Within no time e be le rona le rona. A ba re atamelang kuelo na ke eo bona gona le tsa. Ke le ga utlwa re hloletswe. O na re le kaeng tse le jwalo o na mphe mangolo a teng a re mangolo a teng ke yana o tlo ska tlo le utswitse le kaeng le jwalo kapa ha ebe le batla hore le nke e le khakhas bontate ba teng ka mane ba tla le buela yona ba ile ba etsa jwalo ka 5 minutes ya ba nna maisetse le boxing ya ba re kena koloing ra tsamaya re ha bo rona tiwai ha re fihla re le ga ipua hore e se le Christmas e fete ha e fitile ka mora yona re kopaneng hape
ebe re etsa braai. That was a day, honestly. Nomoro ya rona kaofela re 49 empa ka sata kaofela ka baka la hobane ke nako ya dikereke le mafujwalo. Ke ntse ke qamaka ke sheba hore coordinator ya rona le Dr. Mochatso ke ena date ke kopa o fetele mona ke ena coordinator yana tsamaisa ditaba hore lona tse meja hona le mokete o lo memelwang ka dikae ke mokgona re leng teng mona. Mokete ona o re thusitse bohle. Re qala ho utlwa le hore Dr. Mochatso o kena dikolong moo rona re tswang hona teng. Dikolong kaofela ka mona kaofela re tswa matsohong a matitjhere. Hona to matitjhere a ba etadiso theileng bao a tshake mo ke re mohlomphehi le tona la rona a ko re nahanele something re le ma-pensioner ka nnete nthwena ya rona ya e re tholang re itlhakola maphemphe ka December ka kgwedi le kgwedi ka nnete nyane ya re fokolla haholo re a kula ditlolo di a bona di etsa jwang se ke lebohile haholo ntate Dr. Mochatso ka memo eo re etseditseng yona. Ke hopola le motsanyana tse pedi tse fitileng tse tharo tse nne ne ke ile Zambia. Ha ke le hona mo ke bona memong a ntsha di products tsena tsa mona tsa Global Cure. I was shocked. Ke re how not Global Cure e se ke le ka utlwa dinaheng tse ding. A re mamang o na ile Lesotho o la ntlela dintho tsena. Pele ya pele ntate Dr. Mochatso. Pele ya pele. Hai hole. Ke shebile batho le ntshwarele fela ba teng ka mona e reng alele molaetsa ona o fetile o boetse o na le Texas outdoor advertising e le gore ke mo ha o batla o advertisa le rona o ka tlanya ba o fitla o advertisa le rona kgwebo ya e nyane re ka ithusa hore e qetelle le kgwebo e kgolo le tse ding tse ngata ke tla bua ka yane ka odimo ya dikgomo le dikaofela ntate ya sa bule ka yona hana go ntse ya maelo sebaka ke sa hao shapela dikampani tsena tsa Dr. Mochatso matsoho. Sotho eo a ka ba tlile kwano le ena empa ka mabaka a mo tshwareletseng kae o tla sitwa ho ba teng mme o la thonya hore ka ha le nna le sentse ke mengwe ka kwano be se bile ke tlo mo emela mme ha ke thulo jwalo ke tle ke itlhomphele nna boholong bo ba sesole ke tle ke re boholo bohle bo teng bana ha ena ka tlhatlhamana bona bohlomphehi ke kena ditabeng ke Major General Mokaloba ya ntseng a le ka sesoleng sa Lesotho mme ha eso ke diterekeng tsena tse 10 tsa Lesotho ke utlwe ka menyenyetsi fela hore mohlomo ka nna etsa masapo a ka iswe Mahalsuku kwana fela ha jwale Mosotho le mongwa a teng ka go tereke se seng a tsebe hore ha eso ke ha habo ke a pele
re teng kwano re mengwe le gona ka re bea mabaka a mangata he ntate re ga utlwa e sentle ge gona Afrika Borwa mo gauifanwa empa he ka baka la difofanenyana tse di na le gore nka di re lahlele kae mo ntse re batlela Basotho gore na pheko e ka ba efeng gore ba tle ba phele ka boiketlo mme ke lehlonono le legolo re be Morena Modimo go dumeletse re tle re be teng kwano re le sole sa Lesotho ke kopa go hlalosa fela gore na jwale sesole se itshwenya hohle na a ka nnete kwano mona re kopa go hlalosa gore ntate Motjhatso le me ke utlwa mofumadi wa hae se a sa hlaele haholo go kopa tle mpe re hlalose gore mme Bongi ha o no sa rate tsena tsohle nna ke a di etsa mme ka hona go bohlokwa gore le yena re mo hlomphe mme e le gore taba eo ya bo doctor ke bona ka a ka nna kgwelele le ngale a le agela go molekane wa hae mme ha ke tshilo jalo ke tlempe ke re go ya kena le ka go lelapa kaofela le mmelo a sebetsang lapeng la bona a fielang a ba ngwathelang ha na sa tlisa tse ding tsa dintho ke be di sa etsahala ha ke tshilo jalo le ntate a sebetsang dipolotong ka mokgwa tshwanang letsatsi lena ga ba tlotlisa hobane ditholwana tsa bona re di bona sehlohlolo sa tsona ka katiba eno le bofubedu bo re bo bona moo e le gore ka mantswe a mang ha eba batho bao ba sa hlaellang mona ka jeno ke ka matla a bona gore le bona e be ba kentse letsogo tlasa tataiso ya Morena Modimo ha ke tshilo jalo ke tlhalosa gore rona re kopana le global ka gore le ka gopola karolo e nngwe ya bana ba setšhaba e na le gore e be diaelong tsa sesole ba re tšhakelele baeti ba rona mme moo re fihlang re ba otla tabeng ya go tshwarisa taba ya gore ba be le lerato la naga ena eo e leng gore naga ena Lesotho le tla ela hloko gore re e fumana sentse le temo mme gone o tiisa gore ha ya lokela gore e phonywe matsong a rona moloko o tla o e fumana rona ntse re e tshwere ha se ya rona ke ya moloko o hlahlamang o tla o tswalo e le gore re tshwana re e dule re ntse re e beile boemong bo tla etsa gore meloko le meloko e tlotla e una molemo ho yona e le gore ha ke tshilo jwalo karolo eo ya setšhaba e ba moo mme global e fihlile ya kenya letsogo ka ho ithukgubetsa ka gore e be e kenya letsogo karolong ya gore morero o hara dikarolo tse ding tse a tlaisang gore lethathamo leo la ka moo a ba ke a nepa program eo ka moo e tsamaye hantle e le gore lenane leo ka thuto leo le ntse e tsala ka moo gore e tle be ntse tsamaya hantle global hara tse ding tsa dikgwebo e fihle ya kenya letsogo mme ka hona go kopa gore re e fe matsogo bao bentse re ba feta ka pela matsogo a rona ha se hakalo-kalo go ba tlama gore e be masole empa ho teng ko ho lokisa setšhaba sa bo rona gore e tle re ha e le banna le basadi ba ka moso ba seng ba tshepetswe maikarabelo a itseng ka rona ya Lesotho e tle re ha ba se ba fana ka bosebeletsi ba tla be ba be le pelo tlhomoi gore e se ka re ha o hlaha ntate a le ditopo a le kujwana haeng kgamosi a hlaha dihlabeng kwana ha a tlile masego mona a tlo fumana ditshebeletso a tla se ka kgutliswa ho twe ha wa certify go tlela hae o tlotlo sane ha o ntho go hlokolo ka motho e mogolo a ka kgutliswa go sa tseba nna ona go betse kae mme a kgutliswa ke motho a beileng botlolonyana e tshetseng ke di Stanley ke go botlolonyana tse tsanang hona botlolo tse tshelang bo di lemon ka hare o fumana motho a beile botlolo mono e be o khutlisa motho ha a sa tsebe gore ke motswadi wa hae mme ka go le yone eno ha ke itshilo jwalo le gona re le sesole sa Lesotho ha ga itshia morao re hlokometse re lokela gore re fetole mehopolo ya rona ha ga tse ding setšhaba sa bo rona se tshwanela se be le tshepo e felletseng ho sesole sa bo sona ha Mosotho a hlaha kae kapo kae a re fela hanga ka go disa lotola ka gara naha ya Lesotho ntho e banyeneng tse hlokisa kae kapo kae ke tshireletsehile e lo ha ile jwalo
Metsi le metsaneng mona ho hlaha lesole ka hara metsi ena ya Basotho. Ho ke ho etsahala bohlaswa ka hara baka tseo hobane lesole se tse le teng le tswetsweng ka hara motsong e le hore o na le gap e teng, there is a missing link. Taba ya hore na ke hobaneng setjhaba seo sa motsong se sa etse rona re le sesole be ha re se fetole a force multiplier. Tjhaba seo se mono se lokela hore ebe ke karolo eo re ingatafaditseng ka yona mo sole le hlahang hona teng. Ko se ke tsa mohlala fela e le hore metsi ena le Lesotho kaofela hona le sole le hlahang moo, mme ka hona ha hona mokgwa hore ebe setjhaba se ke se phele ka boiketlo. Ntho ene ke buang ka yona ke bolela hore ha o ka sheba nahanyana Tanzania ne ke le hona teng bekeng tsa ho feta ho na le thupelo le thukilo e tsamaisa ke bana ba SADC, mme motho ha bitswa ka lebitso mang kapa mang ha bitswa ka lebitso wa Tanzania ba o jwetsa le motho a tswang ho ona, ba o jwetsa ha ke motho nyeo o hlaha motseng o itseng sebakeng se itseng ene ho fela ho le jwalo. Mme ka hona mona fela naheng ena ba aelane mono batho bana ka borokgong ha o tshela mono ha ba sheba nomoro polata ya koloi eo tsamayang ka yona ba kgona ho bona hore na e lokela be ntse kgannwa ke mang, ke a strata sefeng, o na le nako e ka ya fihla a dula sebakeng se se moo. E le hore rona mona Lesotho ho santsane ho hlokahala hore motho a dulang malaeneng a tse yona o tswa kae, hobane ke bona ba tla fumana ha qeta o di fehla ka mona o a tshela o le bakang mme taba eno hore marena a kgone ho bokella information eno e bohlokwa eno e re thusa hore bana be ntse re ba otla ha ba fihla ba kena ka hara community e jwalo o fumana hore ba kgohlela hantle, mme mo mang le mang a nkang boikarabelo ba ho nena ntho e sa nepahalang. Mme le rona ra le tshepisa hore ka tsatsi le leng bophelong mona e tla be di ikotla sefuba ka sesole sa bolong ho sena ntho e le nahana hore ka ba kepe pakeng ke sekgetsi dipakeng ha ke re se teng ke re ho tla ho matlafetse ho feta moo, mme ha le re bona le bona bapholosi ba lona ba tshireletsi ba lona e seng ka tsela e ka tloang motho e mong a wa e toloka tjena kapa e mong a e toloka tjena. Mme ke betse ke tiisa ke re sesole ha se ka hodimo ho setjhaba sa bosona, sesole se nka matla setjhabeng sa bosona, sesole se sa nkeng matla setjhabeng sa bosona e ba motwaitwai o lahlehang. Mme taba eo e fihla e tiiswa ke hore matla a sona le ona mang hape a fihla a hlahe ho Jehova, hobane ha o sena taba eno fela ntho tse qeta ho di hlalosa tsena ke a o hlalosetsa re tla dula ntse re ipoqa. Mme ka hona ke tshilo jwalo ke le ka ho hlalosa fela hore ho fetoha hwa bana be ntseng re ntate Motjhatso ntse le kenya letsoho ho bona ho betse ho bolela hore le rona re le sesole re ba fetolang le rona na ntse re fetoha na ke yona motaba e le gona teng. Jwale ra le tiisetsa hore ka tsatsi le leng bophelong mona naha ena continent ena Afrika e tla be tla kwano tlong ka malebela naheng ya Lesotho. Hlwahlwa ena e ka tlase e tla be tla kwano e tlo ithuta dintho Lesotho mona, mme ha ke tshilo jwalo ke batla ho hlalosetsa hore tse bohloko tse bang re ka le etsa tsona re le batho bophelong re le sesole re le ka tsela efe kapa efeng re kopa le dihlakole le re le balle ka nnete re tlile mona ho tla lebohisa le ho thaba le lelapa la Ntate Motjhatso ka dikatleho tsena tse leng hore o di fihletse re ntse re tsamaisana tsela ena le yena, mme re le Global Cure South Africa re a leboha ntate le mme haholoholo tsatsing lena, letsatsi lena ke la hao o tlotlwa o le e mong wa bahale ba Lesotho. Re leboha hore go tlotla o sa phela, mme ke taba tse monate haholo ha e le mona Basotho le bona ba tlile ba tlo thaba le wena, ba tlo thabisa ka dikatleho tsa hao haholo bane Global Cure e noa hohle, e noa ke Basotho le batho bohle ka international e teng ya noa, mme bohle ba mametseng ba shebelletseng mokete ona
le bohle ba teng mona re tlile ka sepheo se le seng sa ho tlatla tlotlisa le ho thaba le lelapa la Ntate Motjhatso. Re a leboha. Ga iteboela re le di-agent tsa Lesotho mona. Re qadile hole. Global Cure Guest House e tjena ka rona. E tjena ka rona, e tjena ka nna. Ha ba hona le motho a ile a ka bona koloi e ngotsweng Global Cure, ke yona ya pele. E tuba Semai. Ka tumelo ya Ntate Motjhatso. Re santsane re di-meeting re di tshwarela Memorial Hall. Le dijo go di otarela se le bakae ga ipalapala a se re le 20 ntate dijo di atla. That was the first meeting. The second meeting ke ga ne se re le bangatanyana ka nnete ne ke batla hore ke bue hona re qadile kae le Ntate Motjhatso ka diphutheho tse kang tsena a ntse a leka hore a hodise Global Cure. Malapeng mona ho boima bomme le bontate. Nna ke titjhere ka lebitso, ha ke a ipulela, ke tla ipulela qetellong. Ke titjhere e sa sothang dieta. Hona jwale ke titjhere ha ke a sotha mabidi. Le koloi ya ka ha ya sotheha hohang. Ka lebaka la Ntate Motjhatso. Ha ntse re le filiting moo matitjhere a heso se ke ra shebana le hore fela re matitjhere. Ha re fumane monyetla o ka ona o nna ke ileng ka o fumana ho Ntate Motjhatso, ke kopa re o sebediseng. Ke ka Ntate Motjhatso ka Global Cure ke ileng ka bona in one of the days accounting ya ka hona le 1 le tikete tse 5. Ha ke ntse ke tjhotjena ke batla ke di-agent tse nyenyana e ska ha o qala o tloha fela o sore le nna ke batla hore ke be mane ha qaleng hona mane rona re qadile le yena mme ho a lokeleha. Nna ke re ho a ntokela hore ebe ke boemong bo ke leng ho bona ka baka la Global Cure. Ke sebeditse le Ntate Motjhatso, ke moholo ho yena ke a tseba, but o na le moholo ho nna a ka ntataisa hore na ho tlameha hore ho etsahale jwang hore be mosebetsi wa phethahala. Mme Mabonki ke a o leboha mme wa ka, re a o leboha ka tsela e kgethehileng. Re a o leboha, o bile mme wa rona ho le boima ho le thata. Ke a ipotsa na ka nako e nngwe na ebe o no robala neng ha eba di-agent tsa Global Cure kapo ke nna fela a na o kgathatsa ke tse. Ha re lla fela ne re llela ho yena, ha re lla fela re ne re llela ho mme Mabonki, mme ho sena mohla re tla mo fumana a re bontshitse sefahleho se seng se senang kgotso kapa ebe o tla re re a mo kgathatsa. Ke tjhotjena hore ke re ho a o lokela Ntate Motjhatso, ho a o lokela hore be ka tsatsi lena o tjena o so le Dr. Motjhatso. Bomme le bontate re tjena re di-agent tsa Lesotho tse matla tse rekisitseng moriana ona wa Global Cure. O ile South Africa kwana ka baka la rona, ene ke ra ikarola. O qadile Lesotho mona ka baka la rona. Ke e mong wa batho ba neng ba bitswa dititing. Ha ke na office ya hore o no ka thwe le ke rekisetsa ho yona. I was going everywhere mono thwe motho o batla moriana hona teng. Mme bomme le bontate ke kopa ho le kgothatsa lona ba ntseng ba qala rekisa moriana. Buang le batho le tla bona le lona tsatsi le leng le tlebe le atlehile ka baka la ke re ke batla ho hlompha botlo lena Global Cure hobane ke mona mo ke teng. Le bontate ha ke tsholo tsena ke kopa ke re
Ke a leboha. Di-agent tsa Lesotho di a leboha. Tseba motho a bitswang Thabiso Motjhatso ka selemo sa 2000 e le moithuti ke le titjhere hae. Ke shebile Ntate Kgampane ha a emisa tse meja tseo ba sebeditseng le tsona ba tlo shata mona. Jwale ba nsiya ke le meja. Nka kopa fela ke ye ka re ba bang ba baithuti mmoho le Ntate Motjhatso ba mpheletse go tla kwano. Ke kopa le ke le tle hlego ka bedi ba ka ke a le kopa. Doc, please come. Doc. Hey, who is that control? In a simple way, how Wolo Thabiso we do Thabiso. When I be a fool, we gather the lower hore. A Tusane Linda doing yeah, na yoga to get a body master. Or Salarabana school, low peta, meseviti ya school. Go rana tso tswela pele ka dithuto tsa hae. Empa ka jeno o ka utlwa hore na ho monate ha kae pelonya e motshomoraduwa ha na le Dr. Motjhatso. Ke ne ke ile ka mo kopa pele ho mokete ona wa hae hore ho ne hona le motho o no thwe ke Victor Magotsa. Eo inengile yana body master. Jwale Ashley a utlileng Thabiso bana bolo banako bana ba dula ba le mmole. Ne ke la ka ditse hore be o teng ka jeno ke motho a itshebeletsang merafong ya Afrika Borwa kwana ha tla ho ba teng. Kore ke yena ana ka lefa hantle nalane ya monna. Empa ka ntse ke rata ho leboha moetsi eno ya ka e. A ke Thabiso ke mora wa ka nna wele ke moruti ke moetsi ya ka eno e ditseng mono katleo yena eo re celebrate ya Thabiso ka jeno re celebrate hobane behind every successful man there stands a strong woman. Mme ka nnete re a leboha mme ha o ntso tshwere mohlankana hantle tjena ke leveleng eo ke neng ke re ke bue ke le titjhere ya Thabiso. Empa mme Deputy Prime Minister o na lokela hore be o teng kwana o sa ile nna ba teng mesebetsing e meng ya Global Cure. Ke mpa ke re lebitsong la hae le lebitsong la mmuso re a leboha. Ha o sheba unemployment e teng ka hara naha Thabiso o fihla ka kapo Dr. Motjhatso jwale se ke bua ke buelela mmuso e seng titjhere. Dr. Motjhatso o na le karolo e fileng mosebetsi e sebetsang. Dr. Motjhatso ntle le taba ya Global Cure yena ya temo eo re hlahisetsang setjhaba dijo ka nnete mmuso hore motho ya molemo o etsetsa moya wa hae molemo. Mosebetsi o ntso mo etsa o motle ona ho na le batho ba o boneng, ho na le batho ba entseng hore be ka jeno o a tlotlwa o bitswa Dr. Motjhatso. Ha o mo ka tseba hore na bohlokwa ba lengolo lena leo lefuwang leo ho thwe you are honored
Dr. Mthatso le leholo bona go feta mangolo e re a fumanang gobane re ile ga cross nighter ya ba ga bala ga ipalla ke lengolo la gago le dulang ka lona le o tshwereng le nana ke lengolo le o gokaganyang mesebetsi ya gago le setšhaba bophelo ba setšhaba bo o thitsitseng ke yona e ka etsang fela gore o fuwe mofuta ona wa lengolo lona ka go fapana le ya mang e hlile go na le lebaka le hlile le hlakile mo gona o fellwang lengolo le go thwe go fa lengolo gobane o kentse letsoho le toma go fetola bophelo ba setšhaba tsamaya ka mo neuweng doctor tsamaya ka mo neuweng ka nnete bomme le bonnate titšhere e thabile haholo ke batla go felela gona mona ke ntse ke jwetsa sebata ga ke dutse mono gore wa mmona ya bitswang mothonyana a beng moyeye yena ntate wa gae ne le moruti wa ka ke a leboa mokamedi ntate ya moholo jwale ka nnete gore ke leboa ruri ga le mona ke kgonne gore mo ngwana a ka a leng teng thabiso ke kgonne gore le nna nje ke hlaepela ditabeng tsa gae ka nnete kgothaditse gagolo sebetso a e sebeditseng e kgolo ebile kaka nka mo qela gore a ye pele ka bona te mogala modimo a mo thuse a ye felo go feta mona mongwe le mongwe a teng we ga ke so thabe ka mokgona go ga le bole bona na bua o motle ga se batho ke a leboa ke jelo ka ha le teng mona nnete ke gore ke tlo leboa ka tsela e kgethehileng gore le teng mona mme honana ke bopaki ba gore Jehova wa phela ba bang batho ba bangata hampe ba na le meriana bona bo Dr. Mamman ba tsebahalang empa o tlo fumana hore nnete ha ba soka ba fumana seaparo sena se ke se fumaneng mme taba eno ka nnete go tswa botebong ba pelo ya ka ke a leboa ga ke tsebe gona nka itlhalosa go feta mona ke reng empa ka godimo ke kopa ke leboele bonkgono ba dubileng kwana diana ba re ga sa lokete ka le ngwana gona kwana so ke taba bohlokwa ka tsela kgethehileng le bommedemo ba ileng ba ba teng ba fihla ba hlahisa maikutlo a bona ke taba bohlokwa kaofela ke boetse ke leboeleng le ntate Mtshobogwane mosuwe wa ka banna ka mogwana japa ka teng ba bana ba tsaka morao ba tseba hantle empa ela ha o le jalo banna nka le bala bua ka lebala ntate Mkgomo banna mosuwe wa sekgowa tshwana we re a leboa ka nnete mosuwe ka nnete re leboile haholo ka nnete re leboile haholo ka boteng ba hao le ba bang bo ntso tsamaya le bona mme ke re ke leboe bohle ba teng monana ba tloeletseng mabaka a bona ya ba re batlang monana ba tlo keteka le nna hantle mokete ona ga ke tla o etsa ke ne ke mpa ke re ke tlo leboa Jehova hore ebe ke tlotluwe haebane ho na le batho ba bang ba Afrika Borwa ba se ya le maesa le Sedi FM bo mme Manini bo mme Ntate Thuso bo Ntate Tsho bo mang fela kaofela ba re monna ho latela menyabuketso ya hao go utlwa ka hloka hore o tlotle
o le e mong wa bahale ka nnete ho nna ela ka ka ba nsidile ka mahetleng ka mo mme nnete ke hore be mo ke mona mo ke teng ha se bane le ka matlaka ke matla a Jehova ntle le moo ke lona le setjhaba ba mpeileng mona ke mogona ke sa kang ka bitsa mme wa ka le ntate wa ka le bana ba ka ba ke re tlo tla re etsa mokete ke itseng setjhaba tlohong tlo tla re le ketekang mmoho le nna hobane ka nnete ho ya se ka lona ke bentse ke sa tsebahale ke tsebahala tjena ka baka la lona hobane le setjhaba mme ke re ho tswa tlase botekong ba pelo ya ka ke ya leboha ke batlile ke leboha ke batlile ke lebala ntate a mphileng hloene ke e hwetse tsatsing lena haeba ho tlile kelellong ya hae kapa ho tlile mehopolong ya hae hore a re monna ka nnete ha e sale ntse ko shebile la ne ke le hole le wena fela e sale ntse ke shebile ntho tsontso tloa di etsa ntso etsang mme ka utlwa kelellong ya ka le mehopolong ya ka ya ha ke shebisana le ba bang ba haeso ya ba re dumellana hore nnete ko go o tlamehile o tlotlwe ntate Motebang le ba tsamaisi mmoho le yena ka nnete go tswa botebong ba pelo ya ka ke a le bona ntate ha hona motho a ikgonang jwang kapa jwang re na le batho ba ntseng ba re thusa hore re ye pele o ke wa bona o so tswile fela tjena na o so hlaile o ka re wa ho na le batho ba teng pele ha o batla nne ba o thuse ba tlanne ba etsiwa fela ntwe ke batlang ho le bolella yena ke ina ke ya hore bophelo bona le diqholotso tse kotsi ka tsela kgethehileng tseo kana go nngwe ka ba ke ditse o itse ke tshetsela morao ho latela diqholotso tseo re kopanang le tsona tsa bophelo empa ke boetse ka ithuta hore diqholotso ha se diqholotso fela empa di ya o hodisa o le motho hobane ha motho e mongata ho wena a tla ka mathata wa tsa ke na le bothata bo tje o kgona ho mo beya fatshe ga e monna ntwe ena ke ya ka feta ho yona ke ntwe nyenyana e tsa jena o etse jena le ha ile hore di tla fihla ka sekgahla di utlwa ka di ka o kokobetsa fatshe diqholotso fela nnete ke go di ya o hodisa se nka fanang ka sona fela ke sa hore ke leboha Jehova ka nnete ha ke tsebe gona ke re mpa he ke yona ntho e nka e bolelang fela ke leboha Jehova ha ke tsebe ke utlwile ho thogolo o ka enda de moruti o rata ka ntle motho yang yo ke ne ke utlwile ho thwe go lo bulwa mane nnete ke hore Basotho ba batle ke re ha hona ya ka ratang Basotho mpheta ke a tsho ka nnete ka nnete ke a tsho ka nnete ke bua nnete hanga ka khutela morao ha nyenyana fela ka nako ya covid ke nna le mongana tsamaya ya le ba tshwarisane mmo le na ana nga ya go thu motho wa kula o se ka kena mo nna ke ya di fitla ke mo thusa go ga fola kana le batho ba ngata ba fodile ka baka la ka motho mme taba eo ho nna ke tlotla e kgolo e leng hore morena Modimo le ena ka nnete ke na le pelaelo go a thaba mate la ke sa buka ke mmona ke se kumone empa ke na le pelaelo go a smile le nna ha ga utlwa taba tse tjena mme ditaba ha di le monate
Re ka ba ga ketetse re isentse go bua nako e telele moruti. Ska ga se budisa. Ke kgalla re le betse le